Kuti tikhale ndi moyo, chifukwa chake tifuna inu mutipulumutse. Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi la Mulungu wa 31 pa chaka, ndipo tikulemekeza ngati mpingo ndi kupempherera mizimu ya akufa onse. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Yobu mutu wa 19 kuyambira ndime yoyamba kuzapitiriza ndime ya 23 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Violet Matiki a chipani cha SBVM kuchokera ku St Peter Claver Nsipe Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu achiwiri ndi a mkalata ya Paulo woyera kwa Aroma mutu wa 5 kuyambira ndime ya 5 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Angel Mulambe wa utumiki wa ana kuchokera ku Mbusa Wabwino Msanje Parish mu Diocese ya Chikwawa. Mthenga wabwino ndi monga momwe analembera Mateyu woyera mutu wa 5 kuyambira ndime ya 1 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a pastoral director mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobu. Tsono Yobe adayankha kuti, "Ha, achikhala ena adakumbukira mawu anga! Ha, achikhala mawuwo adalembedwa m'buku! Achikhala mawuwo adazokotedwa pa thanthwe ndi chitsulo, ndi kuthirapo mtovu kuti akhale mpaka muyaya. Ntheradi, ndikudziwa kuti momboli wanga alipo, ndipo pa nthawi yomaliza adzabwera kudzanditeteza. Khungu langa litatha nkuwonongeka, m'thupi langa lomweli ndidzamuona Mulungu. Ine ndemwe ndidzamuona, osati winanso ayi. Ndidzamuona ndi maso angawa. Mtima wanga uli kufunitsitsa tsikulo." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a kalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Chiyembekezo chimenechi munthu sichingamugwiritse fuwa la moto ayi, pakuti Mulungu mwa Mzimu Woyera amene Iye adatipatsa adadzaza m'mitima yathu ndi chikondi chake. Pa nthawi imene Mulungu adayikonzeratu, pamene ife tikusowabe pogwira, Khristu adatifera anthu ochimwafe. N'chapatali kuti munthu afere munthu wina, ngakhale winayo akhale wolungama. Kaya kapena mwina munthu nkulimba mtima mpaka kufera munthu wabwino. Koma Mulungu adatsimikiza kuti amatikonda kwambiri, chifukwa pamene tinali ochimwabe, Khristu adatifera. Iye popeza kuti tsopano chifukwa cha magazi ake tapezeka kuti ndife olungama pamaso pa Mulungu, Iyeyo adzatipulumutsa koposa pamenepo ku mkwiyo wa Mulungu. Ife tinali adani a Mulungu, koma imfa ya Mwana wake idatiyanjanitsa ndi Iye. Tsono popeza kuti imfa ya Khristu idatiyanjanitsa ndi Mulungu, Nanji tsono moyo wake ndiye udzatipulumutse kwenikweni. Koma sipokhapo ayi. Timakondwera mwa Mulungu kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, amene atiyanjanitsa ndi Mulungu tsopano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 5 kuyambira ndime yoyamba kulekeza 12. Yesu poona chikhamu cha anthu chija adakwera pa phiri. Iye atakhala pansi, ophunzira ake adansatira pomwepo. Kenaka adayamba kuwaphunzitsa adati, ngodala anthu amene ali kusauka mu mtima mwawo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapatsa dziko lapansi pano kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene akumva njala ndi ludzu lofuna chilungamo, pakuti Mulungu adzakwaniritsa zofuna zawo. Ngodala anthu ochitira anzawo chifundo, pakuti iwonso Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu oyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu ozetsa mtendere, pakuti Mulungu adzawatcha ana ake ake. Ngodala anthu ozunzidwa chifukwa chakuchita chilungamo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinu odala anthu akamakunyozani, kukuzunzani ndi kukunyengezerani zoyipa za mitundumitundu chifukwa cha ine. Sangalalani, kondwerani, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero ndi tsiku lalikulu pamene tikukumbukira ndi kulemekeza ndi kupempherera mizimu ya anthu akufa onse. Ndi tsiku lalikulu limene litiphunzitsa ife za umoyo wathu, kuti timachokera kwa Mulungu, timabwerera kwa Mulungu. Mchaka chimene tili chino ndi chaka cha apaulendo achiyembekezo, vapaulendo vachigomezgo, pilgrims of hope. Ulendo wochoka kwa Ambuye chifukwa ndiyeyo adatilenga, komanso umoyo wobwerera kwa iye, ulendo wobwerera kwa iye chifukwa ndiyeyo amatiyitana, bwerani kuno ana anga. So it's the journey of faith, the journey of coming from God because he created us, and going back to him because he keeps on inviting us for our salvation. Tikufuma kwa chiuta, tikuwerera kwa chiuta. Nadi pazuva iri rakuzirwa rakurombera vakufa wose, ni zuva iro rikutipasa ise vyachigomezgo chakuti para umoyo uwu wamara kuliso umoyo wa muirayira. Nyifwa mbumaliro wa umoyo chara, kweni nyifwa ni jando la umoyo upya. Kufa imfa simathero a moyo, koma chiyambi cha moyo watsopano. Ndithu tsiku limeneli lopempherera akufa onse limatiphunzitsa ifeyo kukhala ndithu ndi chiyembekezo cha umoyo wosatha, umoyo umene ukubwera, umoyo wokhala naye, umoyo wofasa ndi Ambuye. Tsiku limeneli Limatipasa ife ndithu chikhumbokhumbo chozindikira cholinga chimene cha umoyo wathu. Umoyo wathu umaziwika bwanji? Umoyo wathu umaziwika pamene ife tabadwa ndi pamene ife tamwalira, ndi pamene timaona kutalika kwa moyo wathu wa pansi pano. Komano pamenenso tamwalira tikupita mu umoyo wina. Imfa simathero. Tikhale umoyo uno kuti tikasachoka mu umoyo uno tikapezeke pamodzi ndi Ambuye, tikakhale pafupi ndi Ambuye. Tikuona mawu athu oyamba, Yobu ndithu akunena kuti akufunitsitsa tsiku limene adzakhale adzaonane ndithu ndi Mulungu. Inu ndi ine tizisinkhasinkha za tsiku lathu lochokera mdziko muno. Kodi tikamadzachoka mdziko muno tidzakhala tili anthu otani? Kodi ubale wathu ndi Mulungu udzakhala ubale wa mtundu wanji? Maliro, imfa sipanganika. Tsiku lakufa kwathu silidziwika. Kodi tsiku limene tikukhala tili ndi moyo, tikupuma, tikukhala bwanji? Tikukonzekera bwanji? Tikukhala bwanji ndi anzathu? Tikukhala bwanji utumiki wathu kumpingo? Tikukhala bwanji kaya ndi ku bizinesi yathu, kaya ku ntchito? Tikukhala bwanji? Tiyenera kukhala umoyowu ndi cholinga. Tikhale ndithu umoyo umene tikuziwa, tikuzindikira kuti pa tsikulo tidzafanefane naye. Ngodala amene ayesesa kuchita zabwino, ngodala iye amene alimbikira kufalisa uthenga wabwino, ngakhale akumane ndi zokhoma. Umoyo wathu ukhale umboni weniweni woti ife ndife ake a Ambuye, tikuchilimika kuchita zabwino. Tikamapempherera anthu akufa timaziwa, mpingo umatiphunzitsa kunena kuti Mulungu wathu ndi Mulungu wachisoni, Mulungu womva mapemphero. Motero kuti tikamapempherera abale athu amene adatisiya, timadziwa kuti Mulungu kwa anthu amene sadafikebe pamaso pake, Mulungu amvere chisoni, Mulungu athandize. Kotero kuti mapemphero opempherera anthu akufa ndi mapemphero ofunikira kwambiri. Ndithu timaphunzira kunena kuti Mulungu amamva mapemphero. Mulungu si Mulungu wonena kuti ndamanga ndamanga, ayi. Mulungu wathu chikondi chake chimadusa ukali umene ali nawo. Mulungu wathu ndi wokonzeka nthawi zonse kutipasa ife umoyo wabwino, kutipangisa ife kukhala ake enieni. Tikamapempherera anthu amene adatisiya, timayika ndithu pasogolo kunena kuti timaphatana, timakhala pamodzi ndi oyera onse amene iwo adafika kale pamaso pa Mulungu, koma akutipempherera ife, akutipempherera tonsefe amene sitanafikebe pamaso a Mulungu. Tipempherere abale athu amene adatisiya, ndipo ifeyo tasala kumbuyo tichilimike kuchita zabwino, tisaswekane mtima, tisazilepheresere dala, tisazibweresere dala mbuyo ayi. Popeza nafenso tikalimbikira tizasanduka odala, tizasanduka ake enieni. Tionese chikondi kwa amene adatisiya powapempherera, powayikiza mu chikondi cha Mulungu. Mulungu wathu amamva mapemphero. Iye ndithu mwakukoma mtima kwake adatitumizira mwana wake Yesu Khristu kuzatifera pa mtanda, kutiyanjanisa ife ndi Mulungu. Tili ndithu ndi kuthekera konse chifukwa choti Ambuye Yesu Khristu adagonjetsa imfa, Ambuye Yesu Khristu ali ndi umoyo wosatha, nafenso tidusa mu njira yawo, nafenso atithandiza kufika pamaso pa Atate. Abale anga okondeka, pamene tivutika mu moyo uno, pamene tikumana ndi zokhoma zosiyanasiyana, pamene tikumana ndi imfa za abale athu okondeka athu, tisataye chikhulupiriro. Tilimbikire nthawi zonse, tikhulupirire nthawi zonse mwa Mulungu amene amakhala nafe, amene amatiyang'ana, amakhala nafe pamavuto ndi pamtendere. Mulungu wathu ndi Mulungu amene kuti samatisiya tokha tikavutika, amatisamalira, amayenda nafe, ndi iye ndithu amaziwa zimene ziyenera kuti zitisogolere mu umoyo wathu. Pamene tilekana ndi abale athu, tisataye mtima, tiapempherere, timpemphe Mulungu. Ambuye, mwayitana, mwatenga adadi athu, mwatenga mwana wathu, mwatenga abale athu, mutithandize pamene ife tidakavutika, pamene tidakayenda mu moyo unowo, tisanduke anu enieni, tizakumane ndi abale athu mu moyo umene mwatikonzera. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mulolekwa ife tose kuti tikole ndi moyo, chifukwa chake tifuna.